Tapi ya, Mak, eh, salamo ko Upi salah, lah maambiak laki urang. Nyato maambiak laki urang tu ndak elok doh. Yo, sudah ko jan diambiak-ambiak laki urang lai. Carilah urang nan indak babini, nan urang elok, nan bisa untuak jadi imam wak nanti. Jadi, itulah mamaafan. Ah, kini ko ubah saruwe tu, saruwe nan kaburuakan tu ubah. Carilah nan kebaikan, supayo dapek laki tu nan baik lah untuak masa depan. Yo, Mak, bisuak ko ndak buek-buek doh lai untuak maambiak laki urang tu. Maafin Upi, Mak, Mak Ade. Iyo, mamaafan. Rancak nan umpan di tangan, nan mamanciang di tabek urang ndak yo buliah doh. Kiro Rini tu lah balaki jadi e. Gulai cubadak diangek-angek nan ndak ka barubah jadi randang doh. Kini ko padia se lah lai. Bia nan gadih den cari lai. Adiak. Kini ko den minta maaf. Minta maaf manga tu? Iyo, salamo ko iyo basalingkuh, Sa. Lah banyak bana kasalahan Uda. Uda baduto. Adiak di rumah mangamen anak, maanta kritik, sagalo e. Uda basanang-sanang sajo di lua. Lah sadar Uda kini tu? Iyo lah, salingkuh nah lah, tasisa batin Uda raso e, ndak nyaman Uda raso e doh, salingkuh tu tadi. Lai amuah mamaafan Uda tu? Ai, samo-samo minta maaf lo. Mangko lah sempat lo ka salingkuh jo urang. Maaf bana Uda yo. Uda, lah payah minta maaf yo, Uda. Salamo ko telah mangaduah Uda jo bini Uda. Ternyato manjadi pelakor tu ndak elok doh. Ndak elok di mato Tuhan, di mato manusia ndak elok lo doh. Iyo, Uda minta maaf lo yo. Uda salamo ko mangaduah-ngaduah lo. Mangganggu lo payah. Iyo, samo inyo. Bakawan saudaro lai. Iyo, bakawan. Bakawan yo nah. Iyo. Cubo kawan tu lai. Iyo, Uda lah minta maaf lo samo istri Uda. Lai dimaafan Uda nyo. Salamo ko Uda mangaduah payah tadi tu. Iyo, nah, dari kini bakawan juo lah awak lai kan. Biar lebih baik ke depannya, tidak ada salah paham terhadap bini abang samo abang.